Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 25 kaw nna 30. Dai aten hta Madu Yesu gaw sumsing lamu hte ginding aga madu wa e, ngai nang hpe shakawn kungdawn nngai law. Kaning rai nme law, hpaji rawng ai ni hte myit kunghpan ai ni kaw na ndai lam ni hpe makoi magap da timung, ndai lam ni hpe ma kaji zawn re ai ni hpe nang madun dan ndai. Rai nga ai, Wa e, ndai lam gaw nang ra sharawng ai lam rai nga ai. Nye Wa gaw arai yawng mayawng hpe ngai hpe ap ya ni ai. Wa hta kaga, dai Kasha hpe kadai mung n chye lu ai. Wa hpe mung, dai Kasha hte Kasha e jahtoi ya mayu ai masha hta kaga, kadai mung n chye lu ai. Lili gun hpai nna, hki ba ni yawng hte e ngai kaw du sa myit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na we ai. Ngai a kandang hpe hpai la mu, ngai kaw na mung sharin hkaja la mu. Kaning rai nme law, ngai gaw sumnung shingdi ai hte shakrit shanem ai wa rai nna, nanhte ban sa lu na myit dai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, kabu gara shiga hpe myit grit nem ai ni hkap la ma ai lam hte, sumnung shingdi ai Hkristu a lam ni na la lu ga ai. Madu Yesu gaw hki ba lit li ai ni yawng hpe ban sa la na matu hte, shi Madu kaw sa na matu saw shaga nga ai. Jaw ai hku ban sa la ai ngu ai gaw, shi Madu kaw sharin la chye yang sha mai byin nga ai lam hpe tsun hpaw dan nga ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw sumnung shingdi ai wa re ai, bai nna myit shakrit shanem ai wa mung shi rai nga ai. Ndai chyum mungga daw gaw, anhte shinggyim masha ni a shakut shaja hkawm sa shamu shamawt ai a lapran hta, Madu a shalan ya ai hte n-gun atsam bai lu la mai ai lam, anhte hpe lit la karum ya nga ai. Anhte shani shagu hkrum ra nga ai mayak shoi hpa lam ni mahkra hpe karum ya na, lam madun ya na matu, Madu gaw tutnawng e a la nga ai hpe dum chye ra ga ai. Dai hte maren, shi Madu a tsawra myit hta ahkying gumdin let, kaga masha ni hte ndai tsawra matsan dum lama ai myit masin hpe gam garan nga sa ra ga ai. Shaloi jang she, anhte a makau grup yin hta ngwipyaw simsa lam, tsawra matsan dum lama chye ai lam, ndai lam ni hpe gawgap sa lu na rai nga ai. Anhte a mayak lapran kata kaw, Madu Yesu kaw hkan shamyet nga sa ga law.